Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз адырҩаҽны, нанҳәа мза 15 1992 шықәсазы, Аԥсныҟа иааит раԥхьатәи агәыԥ Сулҭан Сосланиев напхгара ззиуаз. Уи агәыԥ иалахәын аишьаратә республикақәа рҟынтәи зхатә гәаԥхарала еибашьра иааз арԥарцәа. Аԥсуа еибашьцәа реиԥш 1992-93 шықәсқәа рзы хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз Владислав Григори-иԥа Арӡынба игәра ргон, иажәа иазыӡырҩуан. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи, хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада имемориалтә комплекс аҟны. Дыргәаладыршәеит амилаҭ раԥхьагыла. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалахәын зхыԥхьаӡара маҷмыз хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз. Дара рахь раара абџьар зкыз ргәы шьҭнахит. Апатриотизм ӷәӷәа ижәдыруеит, аҿар гылеит, ахы иацәымшәо иӷәӷәаны иаҿагылеит, егьит, нас, уара уанымеибашьа аӡәгьы дааин дудгылаӡом. Ари абас ҳшыҟаз, Северный Кавказ ааит анырҳәа, ҳара ҳазыҟаз иҵегь хынтә ҳаихахеит, ҳагәгьы шьҭнахит. Абарҭ ааит анырҳәа, зынӡак, аиаша шәасҳәап, абри аиааира ҳгазшәа убыс, нас зегьы ҳнастроениақәа даҽакала иҟалеит. Урҭгьы, нас, дара иаақәаз, аиаша уҳәарами, абри аибашьра иахысқәаз еиҳан. Ианҳавагыла, ҳаргьы, значит, ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа, зынӡак, нас, иаадырԥшит ахаҵара ӷәӷәаны. Дҳаман ҷкәынак, абра Украина, убра дырхәит иӷәӷәаны геины, нас Гена Смыр ҳәа дыҟоуп, екипаж аҟны даан, ҩыџьагьы рхәын, аха нас еиқәхеит, Гена иҟны дырхәышәтәуан, нас дцеит. Абри аибашьра Чечниаа зегьы дыԥсит ҳәа ҳаҳауан. Аха абыржәы шықәсы, ҩышықәса раԥхьа даауеит рҳәан даҳзааит, иԥҳәыс диманы егьин абра даҳҭан, нас ачеиџьыка ҟаҳҵеит. Аԥшәмацәа иҳадгыланы рыхпату ақәырҵеит. Иахьагьы иҳамоуп бзиабара змоуз. Сара автослужба аҟны сахьыҟаз ҩыџьа сыман, ирхәит, изымааз дҟалеит, ҵыԥх зны иааны ицеит, рҭаацәеи дареи хәыҷык еиқәымшәеит. Исҳәарц исҭаху, абарҭ иҳавагылаз Северный Кавказ, Юго Россия, еилымхӡакәа, аиҳабы еиҵбы еилымхӡакәа ҳажәлар иҟарҵоз ирыдгылеит. Иашаҵәҟьаны рыхԥшагьы бзиан. Хәыҷык агәышьҭыхрагьы ҟалеит. Сара срызгәдууп иахьа ҳасасцәа иаауа, урҭ сасцәаӡам, ҳашьцәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит раԥхьаҟа. Адунеи зыԥсахыз рыԥсы сакәыхшоуп, досу иҳахәҭоу ҳанеилак ҳаԥсқәеит. Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аиҳабы Марина Тәанԥҳа еизылгоит хатә гәаԥхарала иҳацхрааз рфотосахьақәеи дара ирызку аматериалқәеи. Есышықәса Аԥсныҟа иаауа рҭаацәеи рҭынхацәеи дара анырбалак ргәы шьҭнахуеит. Абарҭ рыхьӡ акамыршәра ҳара ианҳалымша, уи акагь ҳзыҟамҵеит ауп иаанаго. Убарҭ рхьаа, дара рхьаа, убарҭ иҭахаз рхьаа, мамзаргьы аибашьра ибжьамҽамны иннархаз рхьаа, убарҭ еснагь ҳара аԥсуа жәлар иҳацзароуп. Ҳара иахьеи уахеи изызҳауа аҿар убри дҳардырроуп. Ҳара ҳҵеицәа рфырхаҵара, егьи аԥсадгьыл зыхьчаз рџьабаа, убри еснагь иахьеи уахеи ҳара ирылаҳааӡалароуп, апатриотцәа нырра рылаҳааӡалароуп. Хатә гәаԥхарала аибашьра анцоз цхыраара иаҳзааз, иаадырԥшыз агәаӷьреи агәымшәареи ҳмилаҭ рзы ҿырԥшыганы иаанхоит ҳаԥхьаҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.